Kanghon pen Robinson Vlogs pu a-channel along nanglitum subscribe lapen like lapen bell icon pitha pusi nanglitum kadokave aphan tame chiningrilo. Nanglitum kaike tame video akimi kelang longverji aphan nanglitum hala bell icon ta pi. Welcome back my YouTube channel, Robinson Vlogs. Kadokave aphan tame puthot neli channel along kevang thu apot kadokave aphan ta choro parpiklo. Lasi neli video upload le ajir dingviklo, ningkan isi bak dolo. Lasi alam abangke phone kememe ajoine lo ako plus neli video abang hadi upload dedet lalo. Lasi nangtum aphan than pachinilo, nanglitum Messenger along, Facebook along sitame nangtum nangjuju pi pusi video upload ledetlo, tangtang le video upload le. Non ne choi si video upload ledetlo pusi nangjuju titi. Alam abangke apor ta kavelo, ko isi alam abangke phone ta kave pulo. Alam abangke non ta phone selam damlo sitame selam dam adim abang hedi la koson display abang selam pamemedet, la chitas tedet, ako isi alam abangke a phone abang he. La phone chingki tame loudspeaker pipe pote hingno lasi. Lalo nangtum aphan mo aning mesen mate nangtum aphan video nangvan pithu pode. Neli YouTube channel along video kelang longverji aphan nangtum subscribe, like, comment lapen share tha lapen bell icon ta pitha, kaike la video kelang longver.